Welcome back to my channel. My name is Chang Kuoth Nyak. Banɛ ruac kɛ kui̱ Nuer education. Kɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ Nuer folklore. Ɛnɔ, nyam mi ci ti kɛ kual. Go̱r ni ɣöö bi car nɛmɛ bi jɛ liŋ kä bi thuk bi mɛn dan lot bi jɛ wä jek kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri liŋ kɛ jɛ. Nyal kual a ti kɛ di kä kual jɛ gua̱a̱thdiɛn. Jɛn dan banɛ lat. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tekɛ gar kɛl gar mɔ. Jɛn cikɛ rut yɛn nhɔk kɛnɛ nyal, nhɔk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cikɛ rut yɛn nhɔk. Mi cikɛ rut yɛn nhɔk ɔ, ci kɛn yath piny ɛn ɣöö bikɛ rut yɛn kual. Kiɛ nyamɔ ba jɛ kual. Ɛ jɛn gar mɔ. Mi ca nyamɔ, ca jɛ kual kɛ cäŋ ɛ dan ci kɛn lat kɛ jɛ, ca jɛ nööŋ cäŋ. Cɛ ben cäŋ ɛn gua̱a̱th mɔ, cɛ ben kut ciɛn to̱o̱nidɛ. Cɛ jek kɛ man cɔɔnikɛ, cɛ jek kɛ nɛy diaal cäŋ. Ɛn gua̱a̱th mɔ nɛy diaal ca nyamɔ ca jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy diaal. You know, ɛn raan nhɔk ɛ jɛ cäŋ kɛ nhɔk mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Kɛ ni̱n ti tɔt kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan te ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. Ɛn gar ɛmɛ lɛl ti bä kɛ mäthni kɛ bä. Te gua̱a̱r ŋäc rɛy wec buɔ̱n wän. Ɛ kɛn ɛ nyamɔ kɛn jɛn kuɛn. So kɛ cäŋ kɛl jɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci nyamɛ. Ɛnɔ, cakɛ jiök ɛn ɣöö bia lɛ wä rɛɛk. Bia cak bia kɛ wä kɔk. Ca gua̱a̱r jiök ɛn ɣöö bia wä kɛɛl kɛ ciek dämandun. Cu jal kɛɛl lo̱o̱ wä kɛn ca wä kɛn kɔak rɛɛk. Cakɛ jiök ɛn ɣöö bia rɔ̱dun kök ŋuani bä bia rɔ̱dun kök kuak ŋäc kɔn mi ci na wä rɛɛk ci na luny jɔk baŋ la na rɔ̱dun kök kuak. Ɛnɔ. Mi ca kuak ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ wä kɔk ɔni. Kä gua̱a̱r in gua̱a̱th ɛmɔ ci ram rɔɔdɛ kök tiek kɛn rɛw, tiek kɛn rɛw kä kɛn diaal ci ram rɔɔdɛ kök kä. Ɛnɔ. Mi cikɛ ten piny ɔ gua̱a̱th dan ikɛ cikɛ ca kɛn kɔak, cikɛ lɛ kɔk kɛ kuak rɛ ɣɔn kɔk kɛn kɛ. Ci kɛn cu jiɛɛn ɛ lo̱ loc kɛ dee wi̱c, loc kɛ gua̱a̱th dan bikɛ thi̱n. Mi cikɛ tɛth piny ɔ, ci mɛn dan na tɛth piny, cikɛ ja̱a̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱a̱th mɔ cikɛ ben. Cɛ tekɛ nyam kɛl mi te rɛydiɛn kɛn gua̱a̱r tɔ jɛn nyam mɔ gua̱n tuɔɔk ni mi di̱i̱t. You know, la ti ŋuan la ka tuɔɔk. So dee lar ni wä gua̱n ca̱p jiäk. Kiɛ nyam mi dee lar ni wä jɛn ɛ puɔ̱nycɛn. Go̱r jɛn wä derɛ nyam derɛ mɔc riɛk kiɛ go̱r jɛn wä derɛ ciek. Gar mɔ derɛ jɛ däk, you know. Cuɛ yɛ tuɔɔk ɛmɛth. Gua̱th dan cikɛ ben lo̱ lɔ̱ŋkɛ. You know, cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ tuɔk. Mi cikɛ lɔ̱ŋ kulɛ la wädiɛn lo̱ kɛn jiɛn kɛn. Wekɛ kɛ ŋot wec, wec ŋot ɛ nan ɛmɛth. So ci nyam cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔk. Cɛ gua̱r jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Gua̱r nyiɛ maar. Ɛn täämɛ tikɛ dee kɛl thilɛ jɛ. Wa. Kä ŋu mi dee tikɛ du cam. Cɛ wä tikɛ dee thilɛ jɛ. Cɛ wä yɛn ɛ ram mi diɛw diɛw ni jɛn ciek ŋu ŋuɔ̱ɔ̱mɔ. Ka wä mɛ jɛ ram dan kual tikɛ dä. Kɛ ɣöö ka̱n tikɛ dä ka̱n nyiŋä mi kual wal ni mɛl ɛ kɔn ɛ bɛ rɛɛk. Ɛn täämɛ mi cɛ ben ca tikɛ ci tikɛ dä ɛ bath. Nyuɔth jɛ wä jɛ ram dan kual tikɛ dä. Nyamɛ puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛn nyuur kɛ thi̱n, by the way. Nyamɛ cɛ tikɛ dä yɛ ka̱m, cɛ ka̱m raar ɛmɛ cɛ wä cuɔt. Ɛnɔ, kä ɣa̱c nyamɛ dan la kaw. Cɛ wä cuɔt thi̱n ɛ kɛn nyamɛ jɛ nɛn, you know. So gua̱a̱th mi jɛ duɔ̱ɔ̱c tuk ɣɔn ɣöö ca tikɛ dee kual. Guɔ̱mɔ ca wä kä nyamar kuc raan lɛ cɛ kä cɛ wee jɛ ram nan kual tikɛ dee mi yɛn kacä jɛ. Canɛ nyin kɔn diaal canɛ kɛ go̱r. Cɛ gua̱a̱r diɛn ka̱p piny, ca kuak diaal ca ka̱p piny, ca tuk ni kä nyam nhiam, ca bɛ̈kdɛ ca jɛ go̱r la kuak diaal ca kɛ go̱r. Kɛn kuak ti kɔn ca go̱r, thilɛ mi ca jek thi̱n, ca jek ni tiɛɛk ni kɛ da̱ŋ rɛw tin kɔn tekɛ jɛ, thil tikɛ dee diɛn mi ca jek. Cɛ nyam cɛ ɣän ŋa̱c ɛ biɛl tikɛ dä mi cɛ nɛn bɛ la̱r yɛ. Gua̱th mɔ ca ti diaal ca kä thol, ca kä thol kä gua̱a̱r diaal kɛn an ben kä kaw. Ɛnɔ, ca diaal ca kä thol, ca jek ni ɣöö thilɛ jɛ kä nɛy diaal tɔ̱. Ci na kä ben kä kaw. Ɛ mi na wä na kä bɛ̈kdɛ mɔ kä ki̱th dan ɛ käpä. Ɛnɔ. Ca tikɛ ni da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ wä jek. Cikɛ ni kɛɛl tikɛ gööli. Tiɛɛk da̱ŋ rɛw kɛɛl tikɛ kɛɛl tëë kä gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi ca cuɔt thi̱n. Guɔ ci nyamɔ ca tikɛ mɔ ca jek ci gua̱a̱r dɔ̱diɛn ɛ ŋɛɛr. Nyamar ji̱ naŋ tikɛ mɔ. Cɛ ji̱ wä guɔ̱ɔ̱rkä. Ci mi ni Kuoth da̱a̱n nhial ɔ. Ci ɣän läth ɛmɔ rɛy kuaŋnikä. Jiɛw jɛ nyamɔ jɛ ramdan läth tikɛ läth jɛ rɛy kuaŋnikä. Ca ji̱ wä nyamar gul ji̱n ɛ cuär. Ci dämanɛ cɛ kuɛn kɛ cuär. Ci nyam i̱ lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gua̱r jiök nyam mëë jiök yɛ nyam ɛn ɣöö cuär. Cia nɛn cɛ tikɛ dee kual. Cu kɛn cu wä lo̱ lɛr ɛ cie ɛ muɔ̱ŋ ni kɛn. Cɛ gulu lɔ nyam mɛ nyam nan la kaw ɛn ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ji̱n cuɛr ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ni dhɔra thil mi duŋ ram cä mi kual. Cɛn dee mi kual ɛ te mɛ nyɔk. Cɛ ɣɔw dee mi ko̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r dee jiök ni yɛ ko̱k ni ɛ duɔ̱ɔ̱r kä mi pay ɛ kual mi tëë mi göör dee lɛ bi kual ɛ tik ɛ kä ruaadɛ. Ca jiök a thil ram ruac in ji̱n cuɛr puɔ̱nydu. Ci dämanɛ cɛ kual kɛ cuɛr. So ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi jäl kɛ mɔ ci nyam cɔr cu duɔth jɔk rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Duɔth ɛ rɔɔdɛ jɔk cu ɣa̱cdɛ cu i̱ kueŋ piny. Mi ci ɣa̱cdɛ kueŋ piny ɔ. Cu rin da̱k wä thaar jiaath kɛ bi̱i̱dan jäl kɛ jɛ cu ka̱m jɛ raar. Cu rin da̱k kɔt wi̱i̱ jiaath cu wä dɛr ŋuäkdɛ cu rɔɔdɛ yuɔr piny cu rɔɔdɛ yuɔr ŋa̱p cu li̱w. Mi ci gua̱a̱r wä. Mɛnɛ kɛn cup kɛn dee wi̱c guic kɛn guɔ̱ɔ̱rdan ni nyam thi̱n ca nyam nɛn. Cukɛ rɔ̱diɛn kulɛ ri̱t kɛ wuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛn nyam ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p ca nyam mɔ ji̱ kɛ lo̱c cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p. Ca nyam mɔ ku bɛl. Ca jiök ji̱n nyam maar ŋu lɛl duɔ̱ɔ̱l ɔ tuɔk ɔ. Ɛ jɛn ɛ ŋa̱c ni ɔ dɔ̱ŋ to cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p. Ŋa̱c ni dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ riɛk. Ca jiök jiɛk kä mi ŋäc jɛ nyam mi pay kual ɔ. So mi guic kɔn ɛmɛ. A wa ji̱n cu mi jiääk mi cia thuɔ̱k cu jɛ lat kɛ ɣöö ram kɛl dee jɛ wä kɛp ɛn ɣöö thuɔ̱k. So ci nyamɛ cɛ rɔɔdɛ näk kɛ ɣöö ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n cuɛr. Ɛ mini gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ guic jiɛ di ɛn story nɛmɛ. Derɛ gua̱a̱n ɣöö dee raan dee jɛ ciɛŋ jiäk la cirɛ kɛ ciaŋ mi jiääk ala ji̱n cirɛ kɛ yio̱ŋ mi yɔ̱ŋ raan cäŋ thil mi jiäk mi lat bi lat jɔ̱ɔ̱r, you know. Nɔmɔ dee ram mɔ dee jɛ moc kɛ riɛk. A lo̱ ŋi̱eth tha̱a̱ŋ nath ni kiɛ tha̱a̱ŋ nath ci kɛn a go̱r ni wä ba lat ni wä kɛn i̱ kɛn i̱ ti jiäk. Kiɛ cɛ mi jiäk cɛ lat kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ thil mi jiäk mi cɛ lat, but ba jɛ guic jɛn wä jɛn ɛ ram mi jiäk kä thil mi jiäk cɛ lat. So ɛ jɛn ɔ da̱a̱n ɛn lat ɛ kɛ ɣöö nyam mi ci tik ɛ kual. So ɛ jɛn story nɔmɔ ɛn ban nyɛ wä jiäk mi rɔ̱diɛn bia tekɛ mal cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n bia nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ban story ni kɔ̱kiɛn bi kɔn kɛ lɛn liŋ kä jɛn channel mɛ. Bye bye.